Ah que c'est joli, la vallée de Luchon, avec la Lightning toute neuve qui vient de décoller. Mais elle a eu du mal cette garce. Je me suis repris à 3 fois. Regardez le souci de les aiguilles là-bas à gauche. Et un joli petit plouf le premier de l'année. Ça me va. On va la coucher inversion en face. Obligé, il fait 60 cm de neige à Luchon. Et voilà. Et les gosses ils sont en face en train d'enrouler, on va aller les voir. S'il y a une sortie à l'Ancelo. Voilà. Un peu thermique, je vois que les mecs ils enroulent en face. Et il y en a un qui est au plafond, au l'image. Ah ouais. Dans le truc, évidemment, ça roule, on va pas se plaindre, hein. Dans la neige là, impeccable. Ah oui, ça va. Et ça monte. J'ai froid maintenant, je me suis pas mis la cagoule comme un con. Parce que j'avais chaud au début. Je me suis dit, tu vas faire un plouf. C'est même pas un plouf. Ça enroule. Si on pouvait remonter en Ténac, là-haut, ça me plairait bien. Et après, je vais...
vent sur la crête. Oh, c'est génial. Il y a quand même une vue qui est imprenable. C'est une vue imprenable. Il y a des vols plus bas. Tout à l'heure j'étais le plus bas, maintenant je suis au plus haut. C'est sympa pour le premier vol de la nuit. C'est génial. Pas grand chose comme je suis pas dedans. On en a plus. Je sais pas ce qu'il en faut. Il est supprimé. Top top. Top top tout droit. J'ai froid à la caisse. Je sais pas si ça fait le plus long, mais oh, février quoi. Tu te dis que l'hiver ça va. Qu'est-ce qui te dit que l'hiver ça vole pas? Ça vole.